iyi mwumviriza ni radiyo ijwi rya amerika. radiyo ijwi rya amerika ivugira i washington dc mu kirundi no mu kinyarwanda. inshuti zacu mwabonye buca ni Fidel Niyongabo abaramutsa. uwa gatandatu muhire kuri mwese inshuti zacu. tubafitiye amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini, ikiganiro iwanyu mu ntara n'ikiganiro c'umuziki. ikaze kuri radiyo yanyu ijwi rya amerika. amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini, umukuru w'igihugu ca Sudani yo mu mpanuko Salva Kiir Mayardit akaba kandi ari nawe arongoye umuryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko, ejo kuwa gatanu yaragendeye Burundi aho yabonanye na Perezida Evariste Ndayishimiye Bujumbura. n'inkuru y'ijwi rya Amerika ryifashishije abanywanyi bayo mu Burundi, mushikirizwa na Thierry Ndayishimiye. Ni mu rukurikirane rw'ingendo ariko arakora mu bihugu bitatu byo muri uyu muryango wa EAC, ari byo u Rwanda, u Burundi hamwe na Kongo. Bigaragara ko imigenderanire itifashe neza. Mu kiyago c'abo bakuru b'ibihugu, Salva Kiir wa Sudani y'Epfo na Evariste Ndayishimiye arongoye u Burundi bavuganye ko hakwiye ishirwa mu ngiro ryihuta ry'ibyafundikiwe i Nairobi bigaherekezwa n'ibyafundikiwe i Rwanda kugira ngo umutekano muke urangwa mu buseruko bwa Kongo n'ihungabana ry'imigenderanire ntiritandukira ibindi bihugu by'uyu muryango. Muri urwo rugendo rw'akazi mu Burundi, nk'umukuru w'igihugu arongoye ishirahamwe ry'ibihugu bihurikiye mu muryango wa Afurika y'ubuseruko, Perezida Salva Kiir yakiriwe mu kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye isaha 3 z'agatondo n'umushikiranganje ajejwe yinjira ry'u Burundi muri EAC Gervais Abayeho. Ku kirimba c'umukuru w'igihugu c'u Burundi hazwi ku izina ryo kwa Ntare, Salva Kiir yakiriwe na mugenzi we arongoye u Burundi Evariste Ndayishimiye. Umubonano w'abo bakuru b'ibihugu wabereye mu mwiherero. Mu itangazo risozera urwo rugendo ryasomwe n'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bya Afurika y'ubuseruko Dr Peter Matuki, rimenyesha ko abo bakuru b'ibihugu bashimangiye ko hakenewe ishirwa mu ngiro ryihuta ry'ivyafundikiwe i Rwanda mu gukinga k'umutekano ukomeza guhungabana birushirije mu buseruko bw'igihugu ca Kongo, ibihakwa gutuma iryo hungabana ry'umutekano ritandukira ibindi bihugu by'uyu muryango ndetse n'imigenderanire yabyo. Nk'uko Dr Peter Matuki yagize ati, Leurs excellences ont noté la nécessité pour les deux états. Ikindi abo bakuru b'ibihugu bavuganye nuko ibihugu bibanye kandi bivukanye u Burundi n'u Rwanda byoshira mu ngiro ibyo byiyemeza mu by'aya mareta abiri y'u Burundi n'u Rwanda yagiye arumvikana mu biyago by'imigenderanire hagati yabyo ndetse no mu muryango wa Afurika y'ubuseruko. Bityo ibi bihugu bikareka imigenderanire ikabandanya haba hagati y'abantu, ibintu hamwe no mu bikorwa. Umukuru w'igihugu Salva Kiir yagendeye u Burundi inyuma y'umunsi umwe avuye mu Rwanda aho yabonanye na Perezida Paul Kagame. Ibiganiro byabo byibanze ku mutekano mu karere ka Afurika y'ibiyaga binini. Ni mu gihe imbibe hagati y'u Burundi n'u Rwanda zugaye kuva ku wa 11/0 umwaka w'2024. Inyuma yo kugendera u Burundi, Perezida Salva Kiir yakomereje mu gihugu kibanye ca Kongo. Tukivuga ku kibazo c'umutekano mu karere, Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ejo yavuze ko atari ngombwa ko asaba inama nshingamateka y'igihugu ciwe uburenganzira bwo gutera u Rwanda kuko hari inzira zatanguye z'ubuhuza mu ntumbero yo gutorera inyishu ibibazo biri hagati y'ibihugu vyompi. Edi Gwema adufitiye ibindi kuri iyi nkuru. Aha yasubizaga ikibazo cy'umunyamakuru ku magambo yavuze ubwo yiyamamazaga yo gutera u Rwanda ruramutse rurashe isasu na rimwe ku butaka bwa Kongo. Ibi yabivuze mu kiganiro n'abanyamakuru cyatambukijwe kuri televiziyo y'igihugu. Perezida Tshisekedi yavuze ko igikenewe ubu ari ugukoresha ubushishozi n'ubwenge kurusha kujya mu ntambara. Yatanze ingero z'ibirimo gukorwa, birimo gahunda y'ubuhuza ya Perezida Joao Lourenço wa Angola ugomba kuzahura n'abakuru b'ibihugu by'u Rwanda na Kongo, ariko buri wese ku giti cye muri Angola mu cyumweru gitaha. Yavuze ko umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba EAC nawo ufite gahunda yo kubonana n'abakuru b'ibihugu by'akarere kugira ngo bashakire hamwe umuti w'ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Perezida Salva Kiir wa Sudani y'Epfo uyobora EAC muri iyi minsi, kuri uyu wa kane yari mu Rwanda aho azava ajya muri Kongo no mu Burundi. Muri iki kiganiro cyamaze hafi amasaha 2, Perezida Tshisekedi yanabajijwe niba ateganya kugirana ibiganiro n'umutwe wa M23 urwanya ubutegetsi bwe.
yarahiye aratsemba ko adashobora kubonana nabo, ko ahubwo ibiganiro yifuza byaba hagati ye na Perezida Kagame w'u Rwanda. Yibukije ko ibi yanabibwiye Perezida Kagame imbonankubone mu nama baherutse guhuriramo i Addis Ababa mu cyumweru gishize. Perezida Tshisekedi yongeye gushinja u Rwanda gusahura umutungo wa Kongo, avuga ko icyo gihugu cyakirijwe n'amabuye y'agaciro gisahura igihugu cye. Yagaragaje ko azakomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo u Rwanda rufatirwe ibihano n'amahanga. Twakwibutsa ko kenshi u Rwanda ruhakana gutera inkunga umutwe wa M23 n'ibirego by'uko rusahura imitungo ya Kongo. Mu Burundi, abanyagihugu baba ku mugwa mukuru wa politike Gitega n'ubutunzi Bujumbura bavuga ko bari mu bukene bw'amazi budasanzwe. Iyo amazi atangwa n'ishyirahamwe Regideso atabonetse, abatari bake bavuga ko baca bikora ku mazi y'inzuzi acafuye ku kubura uko bagira. Inkuru y'Ijwi rya Amerika ryifashishije abakunzi bayo mu Burundi, musomerwa na Desire Hatungimana. Ababa ku mugwa mukuru wa politiki Gitega bavuga ko amazi atera abamake cyane ku buryo bayabona rimwe mu ndwi canke ntibayakubita ijisho. Dusengimana Irene ni umukenyezi afite imyaka 30 akaba muri quartier Magarama. Avuga ko kugira aronka amazi yo gukoresha mu rugo bitamworohera. Amazi aratugora cyane nyene, kenshi turashobora no kumara indwi tudafise amazi. Rero iyo tuyakeneye turaja mu myonga, yaraho usanga atari meza, mugabo kubera atakundi buri bugira hakurya burura yakoresha. Amashuri yisumbuye afise uburaro aharangwa ku bwinshi, nayo nyene aragibazo yishirahamwe Regideso ritanze amazi. Ivyo biremezwa n'abarongoye ayo mashuri. Patiri Simoni Nzigirabarya arongoye ishuri ryitiriwe Mugabekazi w'ubwitonzi numwe muri abo bayobozi. Muri Regideso bikagwa muri ya misi yuko nabo badatanga amazi ngaha muri quartier iwacu, tuca tugira ubukene bw'amazi gushikaho n'abana bagenda kuvoma amazi hariya mu masoko ari yefo mu mibande, bakaheza bakayazana ku mutwe kugira ngo bashobore kuyadushikiriza. Buramatari w'intara ya Gitega aremeza ubwo bukene bw'amazi ku mugwa mukuru w'intara arongoye, aho abayaronka bari munsi ya 50% nk'uko abivuga. Venamani Irambona yabwiye abakunzi b'Ijwi rya Amerika ko ico gisagara gitera caguka ku murindi udasanzwe, ariko amazi atorongerezwa. Agashima ariko ko hari ibikorwa vyabaye birakogwa kugira namaka hari aboneke. Vyaragaragaye yuko ngaha Igitega dusanzwe dukoresha amazi ari hariya mu bubiko, hariya mu kuzimu, mu gifaransa bita nappe phréatique, bayakuramwo babanje kwimba bagakoresha amapomo. Niyo mazi mu bisanzwe dukoresha ngaha, be n'ayandi ava ku misozi na cane kugira ngo ashobore gukwira abene gihugu muri kino gisagara vy'ukuri babona ko bidakunda. No mwishirahamwe Regideso ritanga amazi mu karere k'ubuseruko bemeza ubwo bukene bw'amazi buturuka ku kubura uburyo bwo kuyagwiza. Claude Manirakiza ahagarariye iryo shirahamwe Gitega aravuga ko hari umugambi munini uzozotorera umuturamo ico kibazo. Leta y'u Burundi ifashijwe na leta y'Ubufaransa. Mu bisanzwe turavye amazi ari ngaha mu gisagara ca Gitega novuga yuko ari nk'ica gatatu c'amazi akenewe. Hariho umugambi wo guhingura aya mazi uruzi Ruvubu, tukaba tuko turagifashwamo n'igihugu c'Ubufaransa, n'ubu baracariko barakora. Uwo rero ni umugambi novuga wagutse uzoza utorera inyishu amazi yo ngaha mu gisagara ca Gitega mu myaka itari mike. No mu gisagara c'ubutunzi Bujumbura giharugwamwo abantu bababa ibihumbi 900, amazi atangwa n'ishirahamwe Regideso naho nyene aharugwa ku rugero ruri munsi ya 50% nk'uko amakuru ava muri iryo shirahamwe bivuga. Ababa cane mu makartier yo mu buraruko no mu manoko bw'ico gisagara bakavuga ko amazi atangwa na Regideso baza barayibagiye, bikora ku mazi y'inzuzi. Vuga yuko ikibazo c'amazi ngaha cabaye ndazi. Twe nk'ubu ntitukironka amazi, turamara n'inga yose atamazi aje. Tuja kuvoma mu nzuzi zitwegereye. Twende kuri ngaha amazi turayabuze cha, turakanya amazi n'amabomba ahari. Hariho iryo mu kazimu habararyugaye. Keje tuvoma mu gerero yaruze dutemba ko hari. Bamwe mu banyepolitike ntibatahura ingene leta y'u Burundi ifata minenegwa igisata c'amazi kandi amazi ari yo buzima. Agatongwa Sarongwe mugambwe SNL agatangazwa n'ingene abarundi babura amazi, igihugu cyabo cuzuyemwo amasoko y'amazi menshi. Nakanza karorero niwe muzi no gatanga. Dar es Salaam amazi bakoresha ava ku birometero birenga 80. Mugabo twebwe kuva ngaha gushika ku kibira ni birometero bingana. Kuva ngaha gushika ahahigi Mutambo ni birometero bingana. Twosaba cyane dushimitse leta ko yo kwigora ikicarana n'abahinga kigatunganwa gushasha ku neza y'abarundi bose.
naho mu buyobozi bwa Regideso badashima kugira ico bashikirije ku cyo bakiriko kirakogwa mu ntumbero yo gutorera umuti ubwo bukene bw'amazi, bamwe mu bakozi b'iryo shirahamwe bavuga mwibanga ko hari umugambi uri mu bubati bw'abarongoye iryo shirahamwe utashizwe mu ngiro. Uwo nawo wari wo kongereza amazi akuwe mu kiyaga Tanganyika ku rugero rwa metero kibe zirenga 40,000, ukaba wari wateguwe n'umuryango utabara imbabare ku isi CICR mu mwaka wa 2018. Iryo shirahamwe rikaba ryakoresheje amafaranga angana no muri yaridi 1,500,000 amafaranga y'amarundi. Umugambi mugufi leta yashize imbere mu gisagara c'ubutunzi Bujumbura ubicishije mu mugambi amazi wota no gutanga amazi akuwe mu kuzimu mu ntumbero yo kugwanya ingwara zituruka ku isuku rike na kolera n'izindi. Ariko ababa mu gisagara c'ubutunzi Bujumbura n'abashimba uwo mugambi mugufi basaba nyabo na leta ibicishije mu ishirahamwe Regideso gutorera umuti ibibazo bituma amazi ahinguwe n'iryo shirahamwe atabashikira. Mubandanya kumviriza radio Ijwi rya Amerika ivuga i Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Inyuma y'ayo makuru noneho mwumvirize ikiganiro Iwanyu mu ntara. Iwanyu mu ntara. Tuyagire mwisanzuye ku Ijwi rya Amerika. Ni kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu kuva isaha 7 gushika isaha 7:30 z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yavuze ko kuri ubu bitari ngombwa ko asaba inteko ishinga amategeko y'igihugu cye uburenganzira bwo gutera u Rwanda kuko hari inzira zatangiye z'ubuhuza mu rwego rwo gukemura ibibazo biri hagati y'ibihugu byombi. Edi Rwema aha yasubizaga ikibazo cy'umunyamakuru ku magambo yavuze ubwo yiyamamazaga yo gutera u Rwanda ruramutse rurashe isasu na rimwe ku butaka bwa Kongo. Ibi yabivuze mu kiganiro n'abanyamakuru cyatambukijwe kuri televiziyo y'igihugu. Perezida Tshisekedi yavuze ko igikenewe ubu ari ugukoresha ubushishozi n'ubwenge kurusha kujya mu ntambara. Yatanze ingero z'ibirimo gukorwa birimo gahunda y'ubuhuza ya Perezida Joao Lourenço wa Angola ugomba kuzahura n'abakuru b'ibihugu by'u Rwanda na Kongo, ariko buri wese ku giti cye muri Angola mu cyumweru gitaha. Yavuze ko umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba EAC nawo ufite gahunda yo kubonana n'abakuru b'ibihugu by'akarere kugira ngo bashakire hamwe umuti w'ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Perezida Salva Kiir wa Sudani y'Epfo uyobora EAC muri iyi minsi kuri uyu wa kane yari mu Rwanda aho azava ajya muri Kongo no mu Burundi. Muri iki kiganiro cyamaze hafi amasaha 2, Perezida Tshisekedi yanabajijwe niba ateganya kugirana ibiganiro n'umutwe wa M23 urwanya ubutegetsi bwe. Yarahiye aratsemba ko adashobora kubonana nabo, ko ahubwo ibiganiro yifuza byaba hagati ye na Perezida Kagame w'u Rwanda. Yibukije ko ibi yanabibwiye Perezida Kagame imbona nkubone mu nama baherutse guhuriramo i Addis Ababa mu cyumweru gishize. Perezida Tshisekedi yongeye gushinja u Rwanda gusahura umutungo wa Kongo, avuga ko icyo gihugu cyakijijwe n'amabuye y'agaciro gisahura igihugu cye. Yagaragaje ko azakomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo u Rwanda rufatirwe ibihano n'amahanga. Twakwibutsa ko kenshi u Rwanda ruhakana gutera inkunga umutwe wa M23 n'ibirego by'uko rusahura imitungo ya Kongo. Urakoze Edi Rwema. Nongera ko Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yamaganye amasezerano u Rwanda rwasinyanye n'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Uburayi yerekeranye n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro. Perezida Tshisekedi utunga agatoki leta y'u Rwanda nka kimwe mu bihugu by'amahanga bisahura umutungo wa Kongo, aravuga ko umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ari umufatanyacyaha. C'est vraiment une provocation de très très mauvais goût. Tout le monde sait que le Rwanda n'a même pas un gramme de... Mu by'ukuri ni ubushotoranyi bukarishye. Birazwi ko u Rwanda nta n'igarama ry'ayo mabuye y'agaciro y'ingenzi rugira mu butaka bwarwo. Mu gihe rero basinya amasezerano y'imikoranire n'icyo gihugu, bisobanuye ko bagiye gutiza umurindi ubusahuzi cyangwa ubucuruzi bwa magendu, kubera ko hari indyarya zishimisha. Tubibona kuri zahabu, aho bambutse umupaka amabuye y'agaciro yacu bakayanyuza mu Rwanda bakajya kuyagurisha hariya. U Rwanda nta n'icyo ruyahinduraho, ahubwo ruyohereza hanze rukayungukamo, rwunguka mu maraso y'abanyagihugu bacu.
kandi ibyo ntibikwiriye kubera ko amafaranga yavuye muri ubwo bucuruzi butemewe bayakoresha bagurira igisirikare cyabo intwaro ngo bakomeze gushoza intambara muri Kongo. Umugambanyi muri ibyo ninde? Ni umuryango w'ubumwe bw'i Burayi, uwo mwarimu ushaka kuza kugenzura amatora yacu, aha agena ngo ninde watsinze ninde watsinzwe, arigisha iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu, ariko bararyigisha atanga urugero rubi ndengakamere. Tugiye gufata ingamba za diplomasi yewe n'iz'ubutabera kugira ngo dutambamire iyo mikoranire idafututse. Ntabwo byumvikana. Action diplomatique et même judiciaire pour empêcher cette union inexplicable. On ne comprend pas ça. Umuryango w'ubumwe bw'Uburayi uravuga ko ntaho ubogamiye ku kibazo cya Kongo kandi ko utahwemye kwamagana abashyigikira imitwe yitwaje intwaro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. bakunze baradijwe rya Amerika mutuye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, tubararikire kujya mukurikira ibiganiro byacu ku maradiyo akurikira: Radio Communautaire La Voix de Mikeno ibunagana ni ku murongo wa FM 99 n'ibice birindwi. Radio Ngoma na Amani mu mujyi wa Baraka kuri FM 88 n'ibice 8. Radio Baraka FM nayo mu mujyi wa Baraka ku murongo wa FM 94 n'ibice 4. Radio Communautaire de la Vérité ikorera mu mujyi wa Kiwanja kuri FM 99. N'abadukurikira bari mu majyepfo ya Uganda mwakumva ibiganiro byacu kuri Radio Ijwi Riyobora Voice of Muhabura ku murongo wa FM 88 n'ibice 9. Ni Radio Ijwi ry'Amerika iminsi yose kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Mukomeje kumva Radio Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Bagize inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite mu Rwanda batoye ku bwiganze bw'amajwi umushinga w'itegeko ryemeza amasezerano hagati y'u Rwanda n'Ubwongereza agamije kwakira abimukira n'abasaba ubuhunzi bashobora kuva mu Bwongereza. Kigali, Eric Bagirubusha. Mu gihe cyo gutora uyu mushinga abadepite babiri bawanze, abandi babiri barifata, 58 barawemeza. Ni nyuma yo kumva isobanura mpamvu y'uyu mushinga bagejejweho na Bwana Emmanuel Rugira Shebuja, Minisitiri w'Ubutabera w'u Rwanda icyarimwe n'intumwa nkuru ya leta. Ndatekereza ko abagize inteko ishinga amategeko mwumva neza impamvu u Rwanda rwagiye muri aya masezerano. Abanyarwanda dufite amateka kuba abenshi muri twe twarabaye impunzi mu bihugu bitandukanye, ariko kandi dufite n'amateka yo kuba twaracyuye impunzi nyinshi z'abanyarwanda mu gihe gito. Tukaba rero twarasanze tugomba gutanga umusanzu mu gukemura ibibazo by'impunzi n'abimukira ahandi muri Afurika ndetse no mu isi yose. Mu badepite 12 bagize icyo bavuga kuri uyu mushinga w'itegeko, 2 gusa nibo bagaragaje icyo bafata nk'impungenge, bibaza impamvu Ubwongereza bwanze kwakira ababugannye babuhungiraho bugahitamo kubohereza mu Rwanda. Depite Frank Habineza yabimburiye abandi. Nabonaga abantu bari mu Bwongereza atari abantu bavuga yuko babuze aho bajya, habo bari muri Libya kubera ko bo bari bageze mu Bwongereza cyangwa se bagezeyo, kandi amategeko ateganya yuko umuntu igihugu yagezemo cyo gifite inshingano yo kumwakira. Nkumva yuko zizari inshingano cyangwa ari inshingano z'igihugu cy'Ubwongereza kubakira, zitagombye kuzana izo nshingano kuri leta y'u Rwanda. Nubwo leta y'u Rwanda ari byiza byinshi yakoze cyangwa se gikora, nkumva ko ari inshingano z'Ubwongereza zitagombye kwikura umutwaro wayo kugira ngo wikorere u Rwanda. Iyi ntumwa ya rubanda yanabajije ibindi bibazo Minisitiri w'Ubutabera waruhagarariye leta y'u Rwanda kuri uyu mushinga. Tukurikirana itangazamakuru yo mu Bwongereza, hari n'abagaragaje yuko bashobora kuba batifuza kuza, nk'abo bantu baba batabyifuza kuza mu Rwanda, karuburiza kuvuga ko ugomba kubazana mu Rwanda. Ibyo byose mwabifatamo gute? Ni ibibazo Minisitiri yavuze ko bimwe muri byo nta bisubiza bifiteho. Inyungu zo wagiye usobanura ndumva biri mu busesenguzi, ibyo ntabwo nabisobanura, nasobanura gusa biri mu masezerano n'impamvu yayo ko twagiye tugirana ibiganiro, ariko nta na rimwe twigeze tujya mu byo mwavuze. Ni ibintu abantu bashobora gusesengura, ariko byo wenda ntabwo ari imwe mu mpamvu yatumye tujya muri aya masezerano. Impamvu ni ugusubiza icyo kibazo cyugarije isi. Bitandukanye na Depite Germaine Mukabarisa, Depite Odette Uwamariya n'abandi bagenzi babo bavuze nta mpungenge na nkeya bagaragaza kuri iyi gahunda. Hari n'abagaragaje ko ahubwo kuri bo byabatindiye. Nyakubahwa Spika, nashimishijwe by'umwihariko nuko muri uyu mushinga cyangwa se muri aya masezerano hagaragaza ko abazaza bazaba integrated muri sosiyete nyarwanda. Tukaba tugaragaza ko twiteguye cyane kubakira, kuko ibyo dukoze birenze amategeko, ahubwo ni igikorwa dukoresheje umutima ukunze.
ariko by'umwihariko nagira ngo nshimire yuko guverinoma y'u Rwanda yemeye kujya muri ubu bufatanye kubera yuko abanyarwanda tuzi umubabaro wo kubura uburenganzira bw'ikiremwamuntu ndetse n'uburyo iyo habaye ibibazo nk'ibyo imibereho y'ikiremwamuntu ihungabana. Undi mudepite wa kabiri utanyuzwe n'aya masezerano yo kohereza impunzi n'abimukira mu Rwanda mu bisobanuro yasabye Minisitiri w'Ubutabera n'intumwa nkuru ya leta ni Jean-Claude Ntezimana, akibaza ku buryo Ubwongereza bwashoyemo ingengo y'imari. Nyuma yo kuvuga ko batabakiriye bakavuga ko bagomba no gutanga n'amafaranga yo kubafasha, nkibaza impamvu aya mafaranga batanga kandi atari na make batari kuyakoresha mu kubafasha bari muri icyo gihugu. Ntibaza noneho icyanyuma inyungu bazabikuramo mu gihe impunzi n'abimukira bazaba baje mu Rwanda. Minisitiri Ugira Shebuja yamusubije, aya mafaranga ntabwo ariyo dushyira imbere. Icya mbere ni ukureba ko ibihugu byombi, u Rwanda cyane cyane ni narwo mvugira uyu munsi, ko twaba igisubizo mu kibazo dufite nk'uko nari nabisobanuye cyugarije isi cy'abimukira. Aya mafaranga naza gusa kugira ngo tube twashobora kugira ngo babeho neza bigendanye n'uburenganzira bwa muntu. Uyu mushinga w'itegeko numara kwemezwa burundu biteganijwe ko u Rwanda ruzakira impunzi n'abimukira bagera ku 10,000 mu gihe cy'imyaka 5. Mu mezi 4 ya mbere rukazabanza kwakira bagera mu 2,000. Ni umushinga Ubwongereza bumaze gushoramo akayabo ka miliyoni zibarirwa muri 240 z'amapaundi, ni ukuvuga barirwa muri miliyari 300 z'amafaranga y'amanyarwanda. U Rwanda rugatangaza ko ku bufatanye n'Ubwongereza hahuguwe abagera ku 151 bazaba bashinzwe imirimo yo kwita ku bimukira n'impunzi zizaturuka mu Bwongereza. U Rwanda runavuga ko kugeza ubu rwateganije zimwe mu nyubako bazabamo zirimo amahoteli bitari ihame ko bazatura hasa nk'inkambi, bazaba bari mu bice bitandukanye by'igihugu. Abagize inteko y'Ubwongereza umutwe w'abadepite bemeje ko umushinga w'itegeko ufite ishingiro. Komisiyo idasanzwe ya Sena yabaye isabye leta y'Ubwongereza kubiwuhagaritse hagasuzumwa niba koko u Rwanda ari igihugu gitekanye. Iragenda yumva abatangabuhamya batandukanye icyo babivugaho. Ni gahunda yatangiye mu mwaka w'2022 ariko inkiko z'Ubwongereza zikagenda zikoma mu nkokora zivuga ko kohereza abimukira n'impunzi bihabanye n'amategeko. Abaharanira iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu, ibitangazamakuru bitandukanye, imiryango itegamiye kuri leta bakomeje kugaragaza ko u Rwanda atari igihugu gitekanye cyo kohereza abimukira n'impunzi. Ijwi ry'Amerika i Kigali. Mu Burundi abahinzi b'ibigori barimo baragurisha umusaruro wabo ku mafaranga 700 ku kilo, mu gihe leta yabemereye kuzajya ibaha 1,700. Baravuga ko babiterwa n'ubukene, abacuruzi baba bashaka kunguka vuba bakabafatirana. Inkuru Ijwi ry'Amerika bategure yifashishije inshuti zayo mu Burundi, muragezwaho na Thierry Vendayishimiye. Kwibarabara rija ku mugwa mukuru wa Giteranyi Muyinga, aho bamwe mu bakunzi b'Ijwi ry'Amerika bishikiye bahasanze abaremyi banikiye ibigori kandi bariko barahuragura ibindi. Muri iryo barabara amakamyo agumanyuragirana aja kugura uwo mwimbu. Muri komine ya Kayogoro naho irimagi menshi ryaratanguye. Abaremyi barashora igice c'umwimbu wabo bakabagurira ku mafaranga ari hagati y'amajana 7 n'igihumbi. Abo bashora ibigori basigura ko bari mu bukene. Uyu ni Nyabenda Pasikazi wo muri zone Bigina mu Kayogoro mu ntara ya Makamba. Igiciro c'ibigori bagura amafaranga 700, naho nyene bakabigurira inyuma y'amazu. Rero kugira ngo tubishore ni kubera tuba dukenye umunyu, ibinini, agasabuni. Barutwoneyo Celestin na watu uburyo bwo kurima imeshi na handi tubukura atari mu mwimbo w'ibigori. Nukuri iyo simvo ituvako natwe bw'ico 1,700 twari tugikeneye. Muga kubera ubukene tuko turarima imeshi tudashobora kuronka aho tuja kuguranya mahera kugira ngo turindire ico 1,700. Nico gituma uca tuvyikorako bimwe twarima tukabidandaza ibeyi hari kugira ngo tubongene twishura abakozi bari badukoreye. Cize Desire umurimyi na wati tutemeye ibeyi baduha ibikorwa byohagarara. Ibeyi turayemera kubera twatweneke guhemba abakozi baheba lima baduhondera akabaduhera two kugombora ngeri turondera amahera y'akabuto. Niyo mpamvu uwo mwanya ibeyi tuyemera kuko nitwereka gutera cyangwa turima impeshi biteze kuyemera. Ariko kandi hari n'abarimyi bashora umwimbu atari uko bashaka kwikenura, bakagurisha ibigori kugira ngo baronka yo gusorora canke bakayasesagura mu kugura ibidakenewe mu muryango. Barutwoneyo Celestin umurimyi akaba n'umudandaza asigura ko bagura make kuko intete z'ibigori zitaba zumye.
impeshi yaheze ntituzogura iryo beyi, tuzogura ibeyi ryashinzwe na leta kuko hazoba hageze, kuko urazi leta igura ibisoya vyumye. Ubu rero ibisoya turiko turashora aya masaha twebwe abanyagihugu ntibiba vyumye neza, kandi bajya babitwara mu mugamba barabitwara canke mu rumonge naho biba bitumye neza shabitwara. Sabushimike Audace, umufundi w'indimo ku mutumba wa Sameke mu Kayogoro ka Makamba, aremeza ko umwimbu w'ibigori wabaye mwiza uyu mwaka ugereranije n'umwaka uheze. Ibyo byavuye ku nyigisho abarimyi bahawe n'ukugene basigaye bakoresha umwavu mvaruganda, ifumbire kama, bagatera imbuto zirobanuye. Ibyo rero bibasaba uburyo bwinshi, ari naco gituma batohendwa n'abadandaza ngo bagurishe umwimbu wabo ku mafaranga ari munsi y'1,700 y'amarundi, igiciro cashinzwe na leta. Sabushimike Audace arabeshuza abadandaza bahenda abarimyi ku bigori bimbuye bitabikika. Iyo siguro siyo, kuko imbuto zaje ziri mwangaha ni imbuto z'ubwoko twavuga ko ari butatu. Hari imbuto z'ama composite ni ziva muri izabu kubagwiza mbuto, hanyuma hari imbuto z'ama hybrid izi leta yatanze amapano 50, hanyuma hakaba n'imbuto za kera z'ibigori bimwe twita amasega. Izo zose zashobora kubikika. Rero ivyo ni vyitwaza abantu baba bitwaza, nta mbuto n'imwe igihe ikigori wacanikiye kikuma neza idashobora kubikika, ishobora kubungwa. N'igihe vyoshika zikabungwa, imiti irahari kubikana kugira ngo umwimbu ubikike umwanya muremure. Pierre Simon Nyabenda arongoye komine ya Kayogori Makamba aratahura ko barimyi bamwe bagurisha umwimbu wabo, kandi ati uko umuntu akenye nikagurisha, mugabo ingaruka zikaba mbi. Uko umuntu akenye niko agurisha, nivyo maze kubona. Aho rero twebwe mu ntwaro duhimiriza abenegihugu bashoboye kuronka uwo mwimbu ko batawusesagura, kuko hari igihe bahora bahindukira kwiyumvira kubigura aribo babigurishije. Iyo ni intambamyi rero ikomeye, ariko kandi tushishikara duhimiriza mu manama yose tujamwo, tubabwira yuko umwimbo batawusesagura kugira ngo nabo ntibaze babure ico bafasha mu gihe cy'ubukene, kuko barahindukira bakagaruka kugurira abo nyene babaguriye. Musitanteri wa komine Kayogoro aragaruka kemeza ko bitoroshe kubuza umurimyi kugurisha umwimbu wiwe mu mwanya ashakiye. Mu bisanzwe hariho ibishobora kugorana. Nk'ubu mu gihe leta bitaratangura kugura, biratugora kugira tubwire umuntu ngo ntugurishe. Hari naco gituma twosaba uyu mugambi wa leta ko wonyaruka. Hamwe maze gushika, nta muntu twosubira kwemerera yuko ashobora kugurira ibigori ahariho hose. Tworeka bagashora ahazwi n'ibeyi ya leta, ukijya beyi irashimishije. Uwo musitanteri arafise amakenga ko nubwo leta izohava itangura kugura ibigori, hari abadandaza bazohava bahendahenda abarimyi bakabagurira ku giciro ca baba icashinzwe na leta, kugira ngo bazobishikane aho leta iriko iragurira, hanyuma babungukeko. Pierre Simon Nyabenda arahanura abarimyi kwigumya bakareka kugurisha umurima utarera, kudashora ibigori bitoto kugira ntibasesagure umwimbu wabo, kandi ntihaduka ubukene bw'ibifungurwa mu miryango. Muri iyo komine ya Kayogoro kirazira kotsa ibigori ku mabarabara, kirazira kuzererana iminzane canke izindi ngero zikoreshwa mu kugura umwimbu mu banyagihugu. Igipolisi kiguma gicunze ku mabarabara no mu masoko ko atabigori biriko biragurishwa, ariko birabandanya bigurishwa mu kinyegero. Kuri uyu wa 14 ukwa kabiri, ubushikiranganji bw'ubudandaji bwarahumirije abarimyi ko ikigo kijejwe gutunganya iby'umwimbu ko gitegekanya gutangura kubagurira ibigori kuri uyu wa mbere itariki 19, kandi ko cakira intete zumye neza zitarimwo imicafu. Umurimyi ashora ibigori mu kigo Anagesa arandikwa n'ibirashoye kugira ngo hageze ko za ntete zisubizwa ku isoko na Anagesa, uwo murimyi azoshigwa imbere mu bagura. Kushoye ibiro birenze 500 yerekana ivyemeza ko uwo mwimbu ari gwiwe, abajejwe intwaro babanze bavyemeze ko koko ari byo yirimiye atari byo yaguriye abarimyi. Basanze abavyemeje barababeshe, naho ayo masura azofatirwa ibihano. Mu mwaka wa 2022 ico kigo Anagesa cari caguze umwimbu w'ibigori ku mafaranga 680 ku kiro. Mu kwezi kw'icumi k'uwo mwaka basanze amatoni n'amatoni y'umwimbu w'ibigori wari waguzwe waboreye mu bubiko bw'ico kigo, bituma umushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi abogozwa mu mabanga yiwe. Hakaba hari mu mpera z'umwaka wa 2022. Urakoze Thierry Ndayishimiye.
dusoreje aya makuru mbashimiye kwa mwaduteza amatwi aho muri hose ku migabane yose y'isi. Dukomeje kandi gahunda yo gusigasira umuco karande n'ururimi gakondo, dore umugani uyu munsi rutegaminshi rwategera uko umugabo ateze niko ategurirwa. Umunsi mwiza, mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana. radiyo ijwi ry'Amerika mu kirundi n'ikinyarwanda. Turi no kuri Facebook na YouTube VOA radiyo yacu. Mu kanya gatoyi murumviriza ikiganiro c'umuziki. Mugire weekend nziza.